kani gede kenong ba Antiok. Ya kabala tip menta kum ka Antakya kabadon hapo kari Turki. Day ha kani kenong ba lakhot nengkong ya kinong bud uji sukum ki Kristan. Pila pen sisaya kani lada pin pule na ki kam ki apostol kalunong kabakat way kerkhot kaba arpun rio. Day ha kani kenong ba balatay ya kaying mani kaban nengkong akapertay. Langen balatay ya ka hasenda jong ulum. Hakarukom jong kakrempu bon, kenang ba ki Kristan kinyo benri elade na kajing syak pensitom ben, hapok kajing pej upetros uwe na kisenran ujisu. Day na kene kabalang hapok Antiok ya kabala pa missionary keleng kepertay, banyalap syapang ujisu. Bad ke gospel kalapoy wat syadu kari India lengba utomos ubedai uwe na kisenran ujisu. Kum tangila benong, baka niam Kristan kadai kawai na kiniam balarim bah hapok kari India. Wat lada ujumai ula penjot yaki building. Kumjo yaki kato katne ki yang mani Kristan, bat ki yang mani Muslim. Penban kane ki yang mani kamshem la julor setia. Hangne pila ban yo bagi Kristan hapok kane kenong ba. Wat ada ka yang mani jongki kala syak pen julor, Henry kimpep setia ban wan syaka jingya seng ban mane, bat ban syakri ya ublay. Kila pelong ya ki jingya seng jongki hakmat ke yeng mane bala syak pen julor, ki wan syak ki jingya seng kum kadak ban pen bat ban ay men siem ya ki para bengen ki bala du no ya ki yeng ki sem jongki, bat ki bala du no ya ki ba iya bat thon kumju. Wat hadian ujumai ba, bala jia hakan riu terik, Henry, dang shen kata haka arpuai terik menta ubenai ru. Ujumai ula kenyu biang sasisian. Bat ki brio hakane kenong ba ki don hapding kejing syong seir kejing sengusi. Tungin ken mau kerpang ya kini ki para bengen haki jing dua jongi. Une ujumai ula pelong ya ki brio hakane keri. Ban om don yeng don semshu. Ban syong bansa. Kim don jan don nep nelor kata kedai kepor telang kepor kebakriat. Kidon ki paralog ki balait ban ai jingerap syak ini ki jaka ki yathua. Baka nong ba kasma iutung baha, bat kene ke jing sma kami na ki met yap ki bala syak. Ban ha ki yang building ki bahe. Ha ka ba ya ki met chungki, ompat syem lala ban sei kat hadu menta. Kidon ru ki beriu ki bala yo ban sei ki bedang Wat hadin ba ki ladan da ki san sngi nru sngi. Tungin duwai kerpang ru na bentaki kelung kena ki balasya inok kun suet.